Ini secara langsung dari YouTube. Oh, nih. Nah, nih. Ini anu, Bro. Woi, empat moyo nih lo. Hello guys, sekarang kita lagi buat seruling. Hah? Nah, tripodan lah, Nen. Kita lagi buat seruling. Inilah kita lagi buat seruling. Sekeh jauq, maraq ruen Andi Lau. Andi Lau. Ye wah ne. Gah, lite wah. Kete namanya, sekeh jauq. Ngene, ngene, ngene. Pak Irun. Ngene, ngene, sekeh jauq nih. Suruq toaq si Irun nyuling si Irung sang tao. Jangan lupa dikasih gift-nya juga. Kita lagi buat seruling ini, guys. No, no, langan tebor. Anu, anu lawan. Ni langan seda ini, barong bos ini. Aduh, kita nih live YouTube, aduh. Pek, tok, pek, J. J, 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 J. Keren tuh. Mulen tuh keren. Spill Adot. No, tak besebu. Adot. Muncul Adot. Muncul Adot. No. pamampir di channel El Satya Official. Adung dengan segala kekurangannya. Ulang kan, Kak Irun? Ulang, baru non. Anu non. Baru baca non. Oi, anu dah kon ekstra nah juk ni. Ya, ni bahaya. Komen baru, araq sebut aranku baru. Mbe jaq. Mbe jaq lo. Piro moyo ni? 80, eh. Bisa kecekik. Ada dong, ada dong, ada. Partner. Suling Mahan. Ayo, adong-adang no tuh. Burung siaran langsung. Udah apa? Jauh, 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 eh. Angkat begawean kan aku ene. Laun angkat, laun telepon masih araq nomor dia. Nah. Eh. Ini. Apa nak? Toni, toni, noni, tone, jadi anu tu baru. Siaran langsung no. Gitu ya. Hah? Dudidut.